mi iti anusyo ayat ken panarabayo nuan nyaman tinagrigrigatan yo sapay kumata magunod yo da kayo nga dati adayo permiti pa ti anak yo tauray no anya kinarigat ti trabaho ket ananusan yo narigat ka sa tinaganna ta amin nga trabaho warami tenda iso nga da kayo ti number one nga income nga subali kan ken pagyamanan lubinigat makitagta ama ken nina aglubat nga mapan agkita iti panggitanda tapno lang ada ipakanda iti pamilya nuawanen ti pangalanda umutang dati amang muda talo isudamet iti maagdaan isudamet ti agpautang permiti yaman mi kenda kayong naganak mi tawan tin suryong namadi ti kabaelan yu ket tinaramid yu para kanya mi nga anak yu tarigat ka sa saat tinaganak ta amin nga trabaho warami denda iso nga da kayo ti number one nga income nga subali kan ken pagyamanan kayo no maminsahan mapanyumet nga sobsobraan iti panagkatrabaho yo umaket inanayo ti ayat mi kanda kayo kastamet lang panagayat yo sungasapay kumata mawatan yo lumamingsan ti anak yo lumaminsan ta mapan mi sumbatan amin nga mapan yung isaw-sawang pasensyaan yo latanda kami dumaaw-awan kami ti sarili narigat ka sa saat tinaganak ta amin nga trabaho warami denda iso nga da kayo ti number one nga income subalitan ken pagyamanan iso nga da tayo nga eskwela simsimpa entay amin kuma lalo makaturpos ta iti adalta isuti tawid ta tinaganak ta
pangmatyan iti eskwela, kalakad nga sumubsobra. Da kayo nga talaga tigta, alusan ken kagageta, nga naganmak dito'y sa nga lubungan, da kayo ket na isang sangayan. Narigat ka sa tinaganmak, taamin nga trabaho warami ganda. Isong nga da kayo ti number one, nga income nga subali kan ken pagyamana. Ipuon mi nga irugi, istorya ti nagkapuanan mi. Kabibiyag dagiti naganak mi, kenno anyat nagbanbanagan mi. Istorya dagiti aangkol mi, dakam kanut kabat nangan ibig. Ken gaputa kurang adaldan, napukaw amin nga sanikwa. Nalabalawa asular, napalaing nga minti sugal. Takwarta tiin pagkategda, hangga di ay masagbayan da. Lumaisog nilang kumati panahon, oras aldaw man penutawon, tuy adal kuwin na kay sarang tatlong may laban punuan niya tirumbe. Nuwad dalang kumati titulo, sa nikwamiket mailaban ko. Ngemuna yan tigas at tayo, rangay tibiyag ket umatadayo. Kabibiyag mitat na nga panawen, marigrigat ngeming kamakunin. Hanmet lang hamay may sa titawen, rangay ket tingkam tumet lang dalanin. Dumteng kumati may sa okasyon, tain tayo met matipon-tipon. Agkakaysa nga maumuumong, nagre-respeto iti desisyon. Lumaisog nilang kumati panahon, oras aldaw man penutawon, tuy adal kuwin na kung sarang tatlong may laban punuan niya tirumbe. Awan serbit pa nagaapat, awan met lang ti maitet na. Lugyan tayo ti panagkaykaysan, ti tinulog tay aming kuman. Sabay kumata malawlawagan, ti anyaman nga naglaglabasan. Ugali nga kapangitan, isut kumatintay balbaliwan. Agyaman kamting kay panagdingit, kapya kumatagtalinaet.
kemi awan metang maramitan ni awanen ti matawid mi nga dagakinday di lolo mi istorya dagiti angkel mi dagam kanut gabag naman iti ngem gaputa kurang adaldan na pukaw amin nga sanikwa ay hahajujok ko lang di ay hanyo pumaseryoso en unay in kami lang met nga in bagbagati in kam nga marikrik na lumaisog lelang kumati panawon oras aldaw man penutawon kaya nagpuwin ako sa rantap no may laban ko